Hmaisa bik ah hmin hmuahhmuah lakih hmin sunglawi bik, thihnak neh thlan a neh ih ziang hmuahhmuah in nehsaktu kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in kut kan lo kai si. Si ministry hmangin Thuthang ṭha puansuahnak feh vivo mi ah tuiṭum ah sermon voi nga kan hlawm aw sal ding ih cumi ah kan thupi ding hi Pathian Fapa leitlun ah a rat san ti si ding. Pathian Fapa leitlun ih a rat san ti si ding ih cumi sungah voikhat hnu voikhat thupi dang tete hnuai ah kan ret sal ding ih kan thu hmuahhmuah fun ṭhehtu ding kha Pathian Fapa leitlun ih rat san ti si ding. Baibal ca kan siar cih ding. Luk bung 19 cang 9 le cang 10 ka siar ding. Jesuh in a hnenah, "Tuisun hi pa ih inn ah rundamnak a ra thleng zo. Ziangahtile hi pa khal hi Abraham ih tesinfa a si ve. Milai Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam dingah a ra," tiah a ti. "Milai Fapa cu a hlomi hawl ding le rundam dingah a ra," tiah a ti. Luk bung 15 siar sal pei. Cang 17. A neta bik ah a thinlung a hung fim ih, "Ka pa ih hlawhfa pawl cun ei cawk loin rawl ei ding an nei. Asinain kei cu hinah ei ding zianghman nei loin ka thi cuahco thlang. Ka tho pei ih ka pa ih hnenah ka feh ding. Ka pa, Pathian parah le na parah ka sual zo. Na fapa si dingah ka tlak nawn lo. Na hnaṭuantu na sal pakhat ah i tuah hram aw, tiah ka va ti pei," tiah a ruat. Curuangah a pa ih hnen kir dingin a pok. Lamhlapi a rat rero lai kha inn ihsin a pa in a hei hmu. A zaangfah ngaingai ih va tlan tahratin a fapa cu a kuah ih a hnam. A fapa cun, "Ka pa, Pathian parah le na parah ka sual zo. Na fa ti kawh ding ka tlak nawn lo," tiah a ti. Sikhalsehla a pa cun a hnen um pawl a ko ih, "Zamrang in ra uh. Hnipuan ṭha bik rak keng uhla hrukter uh. A kut ah zunghruk hrukter uhla a ke ah kedam dan uh. Cule cawfate a thau bik kha va that uhla lungawinak puai tuah uhsi. Ziangahtile hi ka fapa cu a thi zo nain a nung sal, a hlo zo nain hmuh sal a si," tiah a ti. Cuticun lungawi puai cu an tuah. A thu thluasuah ciami thar kan siar sal te kan zate hrangah Bawipa in thar in thlawn suahsak sal seh. Bung 19 cang 10nak te kha Pathian Fapa leitlun ih a rat san timi hnuai ah tizan ih kan thupi ding hi Milai Fapa cu a hlomi hawl dingah le rundam dingah a ra ti kha si ding ih Pathian Fapa leitlun ih a rat san a hlomi hawl dingah le rundam dingah ti kha si ding. Ih pakhatnak ah tuzan ah hlo pathum kan rel ding ih, himi hlo pathum kan rel tikah hin rel a hlawh em em ih sim khal a tam zet ih sim dan khal a bang aw cio lo ih, curuangah kan duhnak zawn tete kha lak in kan sim men ding ih, pakhatnak ah hlo timi cu umnak ding hmun ih um lo khi a tawi zawng in hlo ti cu si. Umnak ding hmun zawn ih um lo kha hlo a si ruangah cuih hlo pathum kan rel ding ih cuih pathum cu dinhmun dangdang in kan run sim ding ih, Milai Fapa leilung ih a rat san cu a hlomi hawl dingah le rundam dingah ti si ruangah umnak ding hmun ih a um lomi kha va hawl tahratin rundam timi hi Greek ṭawngah soteria ti an ti ih, cucu a sullam rundam ti sullam cu ziang a si ti le tawi zawng in rundam timi sullam cu a umnak keel ih umter sal, a si lo si le dinhmun keel ih ret sal, sidan keel ih siter sal ti khi si. Ṭhimnak ah arte pakhat tidai ah a tla ih tidai ah arte a tla ih ka rundam kan ti si ahcun, cuih arte cu a tlak hlanah khuinah a um ti le lengah tual ah ummi si. Cucu tidai ah a va tlak tikah arte tidai ah a tla ih ka rundam kan ti ahcun, Cuih a tlaknak tidai ihsin kan la suak ih a tlak hlan ih a dinhmun kel ah khan kan ret. Milai Fapa leitlun ih ka rat san cu umnak hmun ih um nawn lo, umnak kel ih rak um thei nawn lo, sual ruangah maw, thil pakhatkhat ruangah maw, dinhmun kan hloh zomi kan sinak kha, cumi si hlohsan zomi kha ra ih in ra hawl hnuah hawl lawng si loin, rundam dingah a ti ruangah rundam ih a hlan ih kan dinhmun le kan sinak kel ih ret sal dingah Pathian Fapa leitlun ih a rat san a si. Eden hmuan ih nunnak thingkung cu thihnak thingkung Pathian thungai lo ih kan ei hnuah ei thei nawn lo dingin vainam kap hnih hriam in vancungmi a kilter ih Eden hmuan ihsi dawi kan si hnuah Pathian Fapa leitlun ih a rat san cu cuih kan hlohnak hmun in hawl suak in nunnak thingkung kan va ei sal theinak dingah Pathian Fapa leitlun ih rat san si. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Cuti vekin Pathian fa kan sinak le Pathian Thlarau ih hrin kan rak sinak le Pathian hmuihmel keng kan rak sinak kha sual ruangih kan hloh zo hnuah Pathian Fapa leitlun ih rat san cu kan hlohmi hmuahhmuah hawl suak ih kan hlohmi hmuahhmuah pek sal ding kha Pathian Fapa leitlun ih rat san si. Cumi tak cu tu zan ah kan rawn sim dingmi si. Hlo pathum voi tampi kan ngaithla ding ih cumi sungah paisa hlo, tuu hlo le fapa tlan hlo pathum kha kan rawn sim ding. Pakhatnak ah paisa hlo ka sim hmaisa bik ding ih paisa hlo kan timi cu paisa hi ziang ruangah Jesuh Khrih in hlo a rel lai ah paisa hlo a rak tahṭhim kherkher ti kha pakhatnak sim ka duh. Curuangah paisa hi amah paisa ah hin nunnak a nei lo. Nunnak a nei lo ih asinain nunnak nei si lo ih sunglawi bik, leilung tlun ih nunnak nei si lo ih sunglawi bik cu paisa a si. Ziangruangah tile Kawlram paisa in kan rel asile Kawlram paisa a hlan ah khan, a hlan ih Kawlram paisa hmuahhmuah kha tam sawn cu Aung San ih lu an rak cuangter. Aung San ih hmuihmel an rak cuangter ih, ziangruangah Aung San ih hmuihmel an rak cuangter tile, Bogyoke Aung San cu sal kan sinak hi ta in rak hruaisuaktu le independent in pektu a si ruangah, curuangah Kawlram paisa cu Kawlram luatnak in petu Aung San ih ta a si langternak ah kan paisa ah ka van zoh le Aung San ih hmuihmel a cuang cih. American dollar ah khin anmah ram ih president a rak ṭuan zo pawl ih lem a rak cuang ve, an hmuihmel a cuang ve. Cuti vek ciah cun Rom paisa ah cun zo a cuang tile Rom paisa ah hin Caesar ih lem a cuang si. Caesar ih hmuihmel a cuang, curuangah paisa kan van zoh ciah khin, aw, a neitu zo saw, zoi ram paisa saw ti kan theih theinak cu an ram ih siangpahrang a rak ṭuantu pawl hmuihmel a cuan ruangah a si. Cumi cu voikhat ah Jesuh kha Rom cozah hnenih tax pek kha a ṭha maw ṭha lo tiah thu kan sut ding ih a ṭha lo pek ding a si lo tiah in ti le Caesar hnenah thu kan neiter ding, kan hek ding ti ruahsan in cuih thu cu an rak sut dah. Cumi ciah le Jesuh in ziang a ti tile, nan paisa cu in rawn hmuhsak hnik uh, zoi hmuihmel saw a cuang tiah a sut ih Caesar hmuihmel a cuang a si tiah an ti. Asiahcun Caesar hmuihmel a cuan ahcun Caesar ih ta a si ruangah Caesar pe uh a ti mai. Cumi hmuihmel cuang tak cu a neitu sinak langtertu si. Pathian hmuihmel a cuan ahcun Pathian pe uh a ti ruangah khai Pathian hmuihmel kha phun tampi in kan sermon ṭheu. A khai Pathian hmuihmel kha tampi ka sim man lo ding ruangah, ziang ruangah Jesuh in cuih paisa hlo le mi hlo cu in ṭhim tile hmuihmel timi tak kha ka rawn langter ding ih, hmuihmel cu ziang a si tile Pathian in ni khatnak ihsin ni nganak tiang a sermi ah amai sunlawinak an langter thei, amah an thangṭhat thei, ni le thlapi le arsi hmuahhmuah le sersiammi hmuahhmuah khal khin sersiamtu Pathian an thangṭhat thei ih an sunlawih thei nain Pathian ih hmuihmel an ken lo ruangah Pathian ih hmuihmel ziang a si ti an simfiang thei lo ih, curuangah Pathian in atu cu a tum ti si. Atu cu ni khatnak ihsin ni nganak kan sersiammi vek si loin kanmai hmuihmel rori cuangin milai kan sersiam ding a ti ruangah Pathian cu thlarau nei a si ih, curuangah rannung a sersiamnak, ramsa sersiamnak leilung a la ih a kut rori in milai taksa a sersiam. Cucu taksa a si. Thusimtu hrekkhat in kan tisual ṭheumi cu, Pathian in milai lawnglawng hi a kut in a tuahmi a si ih, a dang pawl hmuahhmuah cu thu in um seh, um seh a ti in um tiah kan sim sual ṭheu. Genesis bung 2 cang 19 ah Pathian in leilung cu lak tahratin tlun ih a zuangmi vate siseh, leilung ih ummi ramsa hmuahhmuah siseh a sersiam tiah um. Curuangah ramsa pawl ih taksa khal kha leilung rori in a sersiam. Asinain ziang a danglam ti le ramsa sungah Pathian in thlarau thaw a thawk khum ti um lo ruangah ramsa cun soul an nei ih hi feeling a nei theitu body an nei ih five sense kan timi theihnak panga an nei ve. Asinain Pathian cu thlarau a si ih ramsa in thlarau an neih ve lo ruangah ramsa pawl in an thihnak ding maw, an nunnak ding maw, rawl an hmuh theinak ding maw, an fale him theinak ding maw, an maisa himnak ding ti vek ah maw, minung ai in fimnak an neihnak tampi a um. Sikhalsehla ziang an thei thei lo ti le thlarau an neih ve lo ruangah thih hnu thlarau lam thu an thei thei lo ih sersiamtu Pathian khal an thei thei cuang lo. Curuangah milai cu Pathian in ramsa sersiamnak leilung la in milai ruang, kan ruangpi, kan taksa a sersiam cia in Pathian cu thlarau a si ruangah Adam ih hnar ah nunnak thaw ron timi tak a ron thawk khum cia in ramsa pawl ih an neih ve lomi thlarau kan neih ruangah minung cu kan taksa hrang lawng si loin kan thih hnu thlarau lam tiang khal theih theinak fimnak in petu cu Pathian Thlarau Thianghlim si. Hallelujah! Cumi tak cu na thih hnu na thlarau hrang maw, Pathian thu maw kan ruat thei lo a si ahcun, leilung ih zirnak ruangah scientist sang taktak kan va si khalle, khavek zirnak ruang ih thiamnak kha cu ramsa khal in an neih ve theimi fimnak le thiamnak a si. Asile ziang ruangah cumi tak ahcun thlarau kan neih cia in Kolosa bung 1 cang 15 tivek a fiang kan hmuhmi cu Jesuh cu hmuh thei lomi Pathian hmuihmel a si, tiah a ti. Hebru bung 1 cang 3 khalah a ngan ih, a si ahcun Jesuh cu hmuh thei lomi Pathian ih hmuihmel a si tikah minung in ziangtin Pathian hmuihmel a keng ti le Eden hmuan ih minung sual ih a tluk hlanah Jesuh Khrih Pathian hmuihmel a simi thlarau cun Evi le Adam cu zanlam ni nenah fellowship nak nei in pawlkomnak an nei ṭheu ih minung thlarau ah Fapa Jesuh Khrih thlarau ceng in fellowship nak an neih cia le minung sungah Pathian ih hmuihmel a simi Jesuh Khrih thlarau a cen ruangah cucu Pathian ih ta kan sinak hminsinnak cu Jesuh Khrih thlarau kan neih hi si. Pathian min thangṭhat um seh. Sikhalsehla cuih thlarau kan timi minung thlarau le Fapa Jesuh Khrih thlarau cu thei an ei ni cia in minung thlarau le Pathian thlarau pehzom awknak a cah tikah thlarau lam in an thi. An taksa a thi a si lo. An thlarau a thi khal a si lo. An taksa duhtawk in an tlan thei lai. Theipi kung hnuai an relh thei lai. Taksa thi kan timi cu ziang a si ti le kan taksa le kan thlarau a ṭhen awk cia khi taksa thih a si. Cuvekin thlarau lam thih a um sal ih thlarau lam thih cu ziang a si ti le kan thlarau le Pathian thlarau pehzom awknak a cah cia an ṭhen awk cia khin thlarau lamah mithi kan si. Na ei ni in na thi ding titu Pathian khan Evi le Adam thei an ei ni in an taksa le an thlarau thi hrih lo nain minung thlarau le Pathian hmuihmel a kengtu Jesuh Khrih thlarau pehzom awknak a cah cia in minung ah Pathian hmuihmel keng a hlo ih Pathian kan bangnak thlarau kan neihnak um lai khal sehla kan thlarau le Khrih thlarau pehzom awknak a cah cia cun thlarau lamah mithi kan si ih kan umnak ding ih rak retmi, rak tuahmi Eden hmuan ah um thei nawn loin in dawi hlo ruangah lengah dawi suah kan si zo ruangah kan umnak ding hmun ih kan um nawn lo ruangah thlarau lamah mithi kan si ih thlarau lamah mihlo kan si ruangah zianghman kirsalnak lamzin kan thei lo. Hlo timi cu Minung kan hloh tikah a kirsalnak lamzin na theih lai ahcun na hlo hrih lo tinak si. Hlo ti cu kirsalnak lamzin kan theih lo khi hlo a si ruangah kan umnak hmaisa va suak sal dingin, va thleng sal dingin lamzin kan thei nawn lo ih cucu hlo kan ti vekin thlarau lamah mihlo kan si ih thlarau lamah mithi kan si. Sikhalsehla ka duh zetmi cu Jesuh in ziang a ti? Milai Fapa leitlun ih ka rat san cu a hlomi hawl dingah le rundam dingah a si, tiah ti vekin van sunlawinak tanta in leilung ah a ra. December thla rak thlen le Jesuh suahnak thu tampi sermon a thleng sal ding tiah ka ruat ih, cumi ahcun van sunlawinak tanta in leilung ah a rat san bik cu ziang saw? Siar cawk lo vancungmi pawl in a thiang, a thiang, a thiang, in sersiamtu Pathian lo, Pathian a thianghlim a si, tiah cawl lo ih an thangṭhatnak le sunlawinak hmuahhmuah tanta in leilung ih a rat san cu ziang a si ti le Adam ih a hlo zomi hawl ding lawng si loin hawl ih hmuh hnuah rundam ding a si ti. Hallelujah! Cumi ciah cun ziangruangah paisa in ṭhim ti ka run sim thlang ding ih, paisa cu paisa ah a neitu ih hmel a cuan vekin Jesuh in Caesar hmel cuang cu Caesar ta a si, Pathian hmel cuang cu Pathian ta a si ti vekin Pathian hmuihmel kan rak cuannak kan hloh zomi kha kan co ngah sal theinak dingah Pathian hmel a kengtu Jesuh cu van sunlawinak tanta in leilung ah a rat tikah paisa ziangruangah in ṭhim ti le paisa hi tu ka sim vekin amah a nunnak a nei lo. Paisa in amah nunnak a nei lo ih, asinain paisa nunnak nei lo kan ti asinain a ṭha zetmi cu ziang ti le a sunglawi zet ih, a paisa ka cawngi a si lo in ka ken ruangah paisa te ka run phorh ta ding ih, hihi tulai ih kan 1000 ca neih sun bik a si ih, hihi Kawlram a si ih, cucu himi ah hin Aung San ih lu an cuanter nawn lo ih 1000 ca a si. Ziangruangah an cuanter nawn lo ti le, Pi Khaing Phiu pawl an run cak tikah Aung San ih, amah Aung San bul cuanter ringring kha an duh lo ruangah hi an hminsinnak Kiosa ti vek an run cuanter ṭheu ih, vui ti vek maw? Ka sim duh ziang si ti le, hi paisa hi amah a nunnak a nei lo cu. Nunnak a nei lo nan a sunglawi taktak mi si. Mihrek miphun tampi cun paisa rori hi Pathian an ruat ih leilung Pathian an ti ruangah Pathian nung thei lotu pawl cun hi paisa rori a biaktu tla an um. Ṭhimnak ah India ti vek ah tarawngsa pawl hrekkhat tla khi paisa in dil ih kan pek a si le khai paisa te rori kha ti a biak tla an um ṭheu cu. Ziangruangah ti le cutluk cun paisa hi amah paisa khan nunnak a nei lo nan a sunglawi zet. Asinain cuih paisa cu a sunglawi zet nan a sunglawi zettu paisa in ka sunglawi a si ti a thei aw maw? Thei aw lamlam hlah. Ṭhimnak paisa a hlo. Asinain a hlo ti khal a thei aw cuang lo. Curuangah Jesuh in cuih paisa cu a rel ih nuhmeinu in paisa nga maw a nei ih cuih a neihmi cu 10 lakah pakhat te a ti hlo pang a ti. Cuih a hlo ih asinain cuih nga mu hlo cun ka hlo ti khal a thei lo. A neitu lo khal in a um thei. Nunnak a nei lo ruangah ka hlo ti tla a thei lo ih a sunlawi zia tla a thei lo ih a neitu lo khal in a um thei. Asinain paisa a hlo ti a thei ih paisa sunlawi zia a thei ih a hlomi paisa lo ih a um thei lotu cu a neitu a si ruangah a inn hmuahhmuah a phiat ṭheh ih a kawm le a ker tiangin a va hawl ih a hmuh hlan lo tiangin a va hawl ih a hmuh tikah lungawinak in a khat a ti. A si ahcun minung in thlarau lam ih kan thih hnuah kan taksa man le sunlawi zia siseh, kan thlarau man le sunlawi zia siseh, in neitu le in sersiamtu Pathian lo in kan um thei ih kan hlo ti hman kan thei awk hlanah kanmah lo ih um thei lo ih kan sunlawi zia thei ih nitinte Adam ih a hlo zomi Fapa Jesuh ah in hawl suak saltu kan Pathian si. Hallelujah! Cumi hawl suak le rundam ding hi van sunlawinak tanta in milai Fapa leilung ih ka rat san a si, tiah Jesuh in a ti. Ka duh tuk aw. Cumi cia le tui ka simmi paisa ah kanmah kan sunlawi zia kan thei lo, in neitu lo khal in kan um thei, kan hlo ti khal kan thei lo ih cucu kan duh hril hman si lo in Adam ih sual ih hrin kan si in hlo cia ih hrin kan si ih thlarau lamah thi cia ih hrin kan si ih thlarau lam thil theihnak kan nei lo ih Pathian nung theihnak kan nei lo ih Pathian lo ih kan um thei lai ah kan man thei biktu hi in sersiamtu kan Pathian a si. A min thangṭhat in um seh. Minung hi a man ziangzah a si pei ti hi leilung tlun mifim pawl in minung man hi an ṭuat ti si. USA i um tlawng inn college ṭha taktak pali in minung pakhat i a man hi ziangzah a si pei tiah an zingzawi ti si, an ṭuat ti si. An hawl, an hawl, an hawl i an hmuhsuahmi cu ziang a si ti len ti. Minung in a mit voikhat a ṭhep thei hi, voikhat te a mit a ṭhep thei hi, ṭhep thei lo in um bang sehla, cuih a mit a ṭheh thei nawn lo ahcun sizung ah an fehpi ding i ṭhep thei sal ding in doctor ṭha tein an tuah ding i, cumi a dam thei a si ahcun million 24 hrawng a cem ding ti si. Cu hman ahcun a rak ṭheh, a rak nat hlan i a original kha a thluk thei lo ti si. Minung pakhat in a kut a tum i a pharh sal thei i, kan kut kan tum i kan pharh sal theimi hi ziangzat a man a si pei, ke voikhat kan kar theimi ziangzat man a si pei tiah an ṭuat i, cucu minung pakhat i man hi kut kan tum i kan pharh sal theimi hi lephiat in a zaten pharh thei lo in um sehla, cumi cu doctor hnenah ṭha tein an piah ding i, doctor in an thiamnak in an enkawl ding i, a dam sal ding a si ahcun million 24 hrawng a cem ding ti si. Cu hmanah tui ka sim vekin a rak nat hlan original a tluk thei lo ti si cu. Cuti si ruangah minung man an ṭuat an timi cu ziang a si ti le, voikhat kan mit kan ṭhep thei, voikhat kan kut kan tum i kan pharh thei sal hi an ti. Million 24 a si an ti ruangah a hnuai ah ziangtin caan ngan ti le, minung man ziangzah a si pei ti kan zingzoi i kan hmuh theimi cu one activities will cost 24 million ti si. Voikhat cangvaih theinak rori hi million 24 man a si ruangah nitin te kan cangvaih theimi le ziang hmuahhmuah kan tuah theimi hi milai kan cangvaih theinak man hmuahhmuah hi zohman in a zat kan thei thei lo i, in sersiamtu Pathian lawnglawng in minung kan man a thei ti. Hallelujah! Curuangah Jesuh in ziang a ti? Taksa man ka sim hrih lo. Sorry, thlarau man ka sim hrih lo. Cu hmuahhmuah cu kan taksa man a si. Jesuh in ziang a ti? Minung pakhat in leilung hi a zate nei khal sehla, a thlarau nunnak a sung ahcun a ti ruangah cumi cu ziang a si ti le, kan thlarau pakhat man le phei cu ziangtik hmanah a siat thei lo ruangah Jesuh in ziang a ti? Hi minung pakhat man hi van le leilung in a lei thei lo. Curuangah van sunlawinak tanta in leilung ah a rat cu a hlomi rundam ding a si. Ziang ruangah hawl tlak a um i rundam tlak kan um ruangah a si. Pathian hmin thangṭhat in um seh. Cumi cu kan taksa ih man a si i, ṭhimnak ah kan fek theinak dingah hi na taksa hi na kutzung pahnih kan lo tan ding i ting 100 ti sehla ka siang lo. Cu kutzung pakhat man ka sim si cu maw? Na kutzung pakhat te kan lo tan ding i ting 500 ka siang cuang lo. Cuti zawng i ti ding ahcun kan siang lo zet a bang nain, asinain nitin te kan taksa man hman kan theih lo ruangah nitin te kan taksa a ei siat rerotu kuak maw, zu maw, nitin te si ṭha lo maw kan tham rero mi cun a tan i van tan mai i paisa pek cu kan siang lo nain, a cuti zawng cun nitin te kan taksa rori khal i kan siatsuah i, curuangah ei ding le ei lo ding tiang hman hi ṭhimnak ah voksa thau tam tuk ti vek maw, kan ciama i hrang i a ṭha lomi ei ding le ei lo ding hman khi na taksa na duhdawt ahcun na thlarau rundamnak a rel lo, na hrial ding. Cucu taksa duhdawt si cu. Asile ka sim duh cu ziang a si ti le tui ka sim vekin minung taksa ahcun kum 60, kum 70 kan ken dingmi a si i, santawi deuh in 20 maw kum 10 maw 15 kan ken dingmi taksa a si i, cumi ah malte van sim bet ka duhmi cu ziang a si ti le, leilung dan ah hi kan taksa man cu a thlau aw thei. Ṭhimnak ah a taksa kha kan zuar ti si loin, minung man kan tah awknak ah ziang a si ti le, a fim maw, a thiam maw, a lian maw ti vek, a kutke famkim maw ti vek kha tah awknak si thei. Ṭhimnak ah American tamada Donald Trump ti vek pawl cu leilung tlun i kan tahnak khalah man tampi ah kan hei ret ding i, asinain khuate lam i mifim lo deuh pawl cu man mal deuh ah kan hei ret ding i minung tahnak ka simmi si cu. Cumi va um hrih seh, lei dan i ṭong thei lo mi aa kan timi le piangsual kan timi hmuahhmuah khi Kum 50, kum 60 an put dingmi, an ken dingmi, mitcaw an si maw, kut ke famkim lo an si maw, cu pawl kha an taksa vial a si ih, asinain Pathian cun thlarau in a run tah tikah, cuih kan piansualnak le kan mawi lonak hmuahhmuah le kan famkim lonak cu ciam thil pakhatkhat, a paitu nu le pa ih ciamai ih ruangah maw, thil pakhatkhat ruangah an ra piang sual ih kum 40, kum 50, 60 an nung. Asinain cumi cu Pathian in taksa lawng in a tah ve lo ih, piangsual pawl ih thlarau le piangsual lo pawl ih thlarau, Donald Trump ih thlarau le khai piangsual kan timi thlarau kha taksa kha kum 50, kum 60 hrang a si. An thlarau sawn cu catuan daih a si ruangah Pathian in cuih thlarau cun a tah tikah Donald Trump le kutke famkim lo kan timi pa ih thlarau khal a man a bang aw. Hallelujah! Curuang takah cun Pathian Fapa leitlun ih a rat san cu cuih a hlo zomi hawl ding lawng a si lo, rundam sal ding hi leilung ih ka rat san a si, ti Pathian min thangṭhat um seh. Cumi cu ka duh zet ih thla kan cam tikah ziangtin kan cam tile, duhdawt tlak lo in duhdawttu, zaangfah tlak lo in zaangfahtu kan ti ṭheu ih, khimi khi kan ziaza a ṭhat lonak lam kan sualnak thu kan relmi si. Ih in thihsan zotu hmin pakhat ka rel ding ih, a thi zo hmin rel le sungkhat unau khal in theihthiam sak tein. Pu Van Hre, Reverend Van Hre kan ti, Hakha ih Zion ih pastor rak ṭuan dah a si ih, thla a cam ih a thlacam ka ngai ih mak ka ti zetmi pakhat cu duhdawt tlak in duhdawt ih, zaangfah tlak in run zaangfah ih, tiah khan thla a cam. Nipi zingah cuih a thlacam cu ka theih dah lomi ṭongfang, cun keimah khal ih ka hman dah lomi ṭongfang a si ruangah ka hna phun dang deuh in a rak lut ih, cumi ciah le ziang ka va ti, tile ka feh ih, khawm ṭheh ciah in bulpak in thuruahnak ka nei ih, ka pa, kei hi Pathian hnaṭuantu pakhat ka si ve ih, phundang ah ruat lo tein na thlacam ah khan duhdawt tlak lo, zaangfah tlak lo tiah kan hmang ṭheh in ka thei ih, nangmah ih simmi lawnglawng hi duhdawt tlak ti na hman ruangah ziang saw na hmannak sullam, ziang ruang khatin thla na cam tiah ka va sut dah. In simmi pakhat cu, aw ka fa, kei cun tihin ka ruat a ti. Nannih in duhdawt tlak lo, zaangfah tlak lo, in duhdawt, in zaangfahtu nan ti khi minung cu kan sual ruangah kan zia le kan za ah kan nuncan ah Pathian ih duhdawt tlak cu kan si hrimhrim lo a ti. Asinain kei ka hmanmi cu ti, minung pakhat ih thlarau hi lei le van in a lei thei lo, tiah Jesuh in a ti ruangah, cuih minung pakhat ih thlarau cu a man a tam tuk ruangah, cuih thlarau cu duhdawt a tlak ih, run hawl a tlak ih, rundam a tlak ruangah van sunlawinak aw tanta in a ra ih in ra hawl ih in ra rundam hi Jesuh ih rundam tlak kan si ih hawl tlak kan si, duhdawt tlak kan si ka tinak cu kan thlarau man a sunlawi tuk ruangah a si, tiin simi ka lungawi zet. Voikhat cu Falam ah crusade ka tuah ih ka sermon ih ka simmi ah khan Bible ca hin milai pakhat, mi pakhat hloh ding a sian lo ruangah a ti ruangah ka ti. Leilung tlunah hin zohman um loin keimah Ṭuan Peng Thang pakhat lawng khal um ningla, hi ka thlarau pakhat man hi a sunlawi tuk ruangah Jesuh hin van sunlawinak tan in in ra hawl ding ih ka hrangah thinglamtah a thi ding ih ka zum le zum lo cu keimah ih thu lam a si ding. Amah Jesuh in a hnaṭuan cu a ṭuan ko ding ih leilung tlun ih zohman um lo ih keimah Ṭuan Peng Thang lo ka um khal le Jesuh thinglamtah parah a thi ding tiah ka rel. Ziangruangah Bible in mi pakhat hloh a siang lo a ti ruangah pakhat lo maw? Keimah cu ka tui zet ih thaizing ah lakphak ka den ih kawhhran upa pakhat in, "Siapa, mizan in a thurelmi kha ka ruat rero ih a nangmah pi lawng cu um awla Jesuh cu van sunlawinak tanta in a ra ṭum in thinglamtah parah cun thi duh ngaingai ke maw ti ka ruat hau khaw," a ti. A olte. Asinain Bible ṭha tein zoh hman. Hlo ve lo le sual tuah ve dah lo, Siar cawk lo vancungmi an um ruah, an um lai ah Adam pakhat, Adam ih hrinmi hmuahhmuah hawl dingin van sunlawinak tanta in leilung ih a rat hi a rat ding hrimhrim khal a si, a hnaṭuan khal a si. Curuangah phaisa hlo cu kan hlo a si ti kan thei awk hlanin, kan sunlawi zia tla kan thei awk hlanin, man kan nei zia tla kan thei awk hlanin, inn neitu lo ih kan um thei lai ah, Adam ih hlo kan si kan thei awk lo lai ah, in theihsaktu Pathian in Adam ih hlomi hmuahhmuah kha Fapa Jesuh Khrih ah in hawl ih, Adam ih kan sinak a ṭawm ih, Adam ih camsiatnak kan tuar dingmi hmuah a tuar ih, thinglamtah par ih a thi ih, a thawhsalnak ah, a thihnak ah Adam ih sual hrin kan sinak a cem ih, Jesuh Khrih thawhsalnak ah Thlarau ih hrinsalmi kan si ruangah Adam ih hlomi hmuahhmuah Fapa Jesuh ah hmuhsal kan si. Hallelujah! Pathian lamah hmuh kan si zo. Sikhalsehla, himi zawnte ka van ten ta ding. Mi hrekkhat in ziang an ti? Kan duhhrilnak tel loin Adam ah sual ih hrin kan si ih, Adam ih mi hmuahhmuah thi dingmi kan si ruangah mi hmuahhmuah thihnak ding ai ah Fapa Jesuh Khrih a thi ih, curuangah Jesuh Khrih thawhsalnak ah Thlarau ih hrinsalmi kan si ṭheh zo ruangah mi hmuahhmuah vancung khua kan kai ding a si, ti zawngin Mizo in vai kai an ti. Mi hmuahhmuah vancung ih kai ding ti zawng ih zirh sual awknak a um. Zirhnak ka ti lo si cu, zirh sual awknak si cu, zirhnak dik lo. Cumi cia cu Pa ih lamah cun mi hmuahhmuah, Adam ih hlomi hmuahhmuah Jesuh Khrih ah hmuhsal le Pathian fa sisalnak kan nei nain, cucu Pa ih thinlung lam a si ih, cuih Pa ih thinlung lam kha kanmah in Pathian thinlung ngaidam kan si zonak le Pathian thinlung ih fa ih cohlan kan si zonak le Pathian thinlung ih rundam kan si zonak hmuahhmuah a tak ih kanmah lam ih co ve ding cun theihnak le zumnak a ṭul ta si cu. Zumnak cu Pathian thu theihnak sin a ra. Pahnihnak, hlo, pahnihnak ah tuu ka rel ding. Tuu hlo hi paisa ai in malte a dinhmun sang deuh kan ti pei cu. A san deuhnak cu anih cu nitinte rawl a hawl reronak ah a hlo. Nitinte rawl a hawl reronak in a hlo ih, asinain tuu cun ziang a thei ti le ka hlo a si ti a thei. Paisa cun ka hlo a si ti a thei lo. Asinain tuu cun ka hlo a si ti a thei ih, asinain ziang a thei lo ti le hlo kan ti na cu kirsalnak a thei lo si cu. Kha. Cucia le a hlo ih rawl a ei rero, rawl hawlnak a hlo. Ka hlo ti a thei, kirsalnak a thei lo. Laimi khal hi kan ram harsat ruangah, kan cozah uknak ṭhat lo ruangah a hleice in refugee bawah in kan thleng ih Delhi in, Malaysia in, hmun tinkim in ram ṭha kan cuan ih US ah, Australia, Europe ah kan feh, Canada lamah kan feh ih, hiti ka sim tikah phundang ruat lo tein, cumi ahcun nitinte kan puar theinak ding le sungkua kan cawm awk theinak ding le ram ṭha deuh kan thlen theinak dingah thuphan per cu a ṭha lo a si ti thei cingin refugee ah kan feh ih thuphan kan per ih, cucu kan thinlung le kan sunglam ah theihtertu um in, hi na simmi cu a dik lo so khaw, a ṭha lo so khaw ti theihtertu kan nei nain, harsat miau ahcun nitinte kan sumdawnnak khalah a dik lo ti kan thei nain thuphan hi kan per thotho si. Mizoram hi hrekkhat Mizo ka uar zet mi cu ziang si ti le, Mizoram hi kan feh ih thil kan lei ah khin dawr neitu pawl hnenah kan va sut ih, hi ziangzah so tiah kan sut ih, cucia le an timi cu, 800 si an ti. 700 in a ngah lo maw tiah kan ti. 700 in a hniam thei lo em ni? Min tlawm ta ce kan ti. E khai, i hmaizah um viau nain a hlep a tlem lutuk a, an ti. Cucu ka duh zet. A hlep a tlem lutuk a, an ti. 700 ka lo pek ahcun a miat dingmi a mal tuk ih a kaih deuh lo, an ti ko cu. Kannih Laimi hrawnghrang hi Kalaymyo seh bawr le Laitlang khalah sisehla kannih cu thil kan van nep aw ih, ziangzah so? 20,000. 18 in thei lo maw? 18 cu a laknak zin si kan ti. Kan pek awk hmanah, "Nangmah na si, a laknak zin in ka lo pe," kan ti. A laknak zin in thil zuar pawl in in pe uhla, dawr nan kai paih hrimhrim lo. Cucu thuphan per tla hi dan ve kan neih thlang cu. "Sayapa bangman a um deuh lo so khaw," ti ve sehla mawi zet nain, ka sim duhmi cu thil hi a ṭha lo ti kan thei cingin, ka tuahmi a hmaan lo ti kan thei cingin kirsalnak kan thiam lo. Tuu khal cuti vekin nitin te a pum a puar theinak dingah rawl a hawl reronak in tuu khal cu a hlo a si, a ti. Asinain kirnak a thei lo ih ka duh zetmi cu ka tuu a hlo a si ti a theitu tuukhal ṭha sawn khan hlo ve lo 99 cu a tan ih a tuu pakhat a hlotu cu a va hawl ih a hmuh hlan lo tiang a hawl ih a hlonak hmunah a va hmu, a ti. Cucu hlo ti thei aw lo kha siseh, hlo ti thei aw kha siseh, kan hlohnak hmun ih in hawl ih in rundam leh sal ding hi Pathian Fapa leitlun ih a rat san si. Hallelujah! Cumi cia le a va feh ih tuu cu a hlohnak hmunah a va hmu ih a la ih a liang parah a let ih cule khuitawkah a fehpi ti le a hloh hlan ih a umnak dinhmun keel ah a va ret ih 99 hnenih a va ret cia in 100 an kim ih tuu a hlomi a va hmuh tikah ka rel ih ka khawh thei lomi cu paisa hlo kha a neitu in a va hmu ih a paisa in lungawi ding a thiam lo nain a hmutu a lungawi deuh. Tuu cu a hlohnak hmunah an va hawl ih an va hmu. Tuu cu nunnak a neih ve ruangah a pu a hmuh ah khan a lungawi ve ko ding. Asinain tuu a lungawi zet ti lam an ngan lo ih vengnen pawl kha a sawm ih a hlomi ka tuu ka hmuh sal ruangah lungawipi dingin, lungawi thusim tlang dingin a sawm. Ka duh zetmi cu hlo hmuahhmuah hi in run hawltu in in hmuh sal tikah hmuhmi lam ih lungawinak aiin a hmutu ih lungawinak a sang deuh. Hallelujah! Curuangah Jesuh in ziang a ti? Ka Pa, leilung tlun milian le mifim pawl hnenih na thuhmi mifarah le mi aa tete hnenah na puan awk ruangah ka lungawi. Jesuh ih lungawinak bik khal ziang a si ti le mifim le mithiam pawl hmanh ih an theih thei lomi kannih hnenih kan co ban le kan theih ban hi vanlam mi le Jesuh ih lungawinak ti famkimtu kan si. Pathian min thangṭhat um seh. Asile tuuhlo cu nitin te a tlanlen reronak in a rilrawnnak hnawhkhah dingin puar ding ih rawl a hawlnak in a hlo. Asile Adam ih hlo thei aw lo pawl hmuahhmuah Jesuh ah in hawl in hmu zo Adam ah. Asinain tuuhlo hawl dan cu a dang. Adam ih hlomi hmuahhmuah Jesuh in hmuh zo ruangah kan pianthar hnuah si maw, kan pianthar hlan khalah si maw, nitin te kannih tla cu a hleice in Khristian sungkua ih ṭhanglian kan si ruangah Pathian ih duhmi le duh lomi cu kan nauhak te in si, innsungsang in siseh, biakinn in siseh, zirh awk rero kan si tikah Pathian ih duhmi le duh lomi hi kan thei ve zet ko. Asinain a duh lo ti kan thei cing ih kan tuah khalah khin kirsalnak kan theih nawn lo ruangah amah Jesuh in in run hawl si nawn loin Laimi kan thlennak hmun tin le ram tin ah a thuthang ṭha in tui ni tiang in hawl ih cuih thuthang ṭha theihnak ihsin amah Pathian hnenih kan kirsal theinak dingah siseh, rundamnak co hrih loin rundam kan co theinak dingah siseh, rundamnak kan co hnuah thil dik lo kan tuahnak hmun ihsin Pa ih hnenih kan kirsal theinak dingah siseh, amah Jesuh Khrih kha thlah tahratin amah Jesuh ih takpum in in hawl nawn lo ih Jesuh ih in rundam zonak le Pa ih duhdawtnak ih in hngah lainak thei dingin Laimi hmun tin ram tin kan umnak hmunah a thuthang ṭha ih in hawl ringringtu kan Pathian si. A hmin thangṭhat um seh. Tui khalah lungawi thu malte von sim ta ka duh ih, si ministry khal bulpak khal in nan parah ka lungawi zet. Hlanah keimah tla caan ka pek thei lo. Thuthang ṭha aw lam khal siseh, lungawi zet. Tu kannih lam khal Denmark lam in tuan tuah ve hi Gospel Ministry International an ti. December tiang tuah phot ding ti si tu kan sim ve rero hi. Ka sim duhmi cu tu vek dinhmun ṭha lo, lockdown dinhmun kan thlen lai khalah Pathian thuthang ṭha kan ngai theinak dingah tin caan tampi pekin sumpai tampi cemin an tuahmi hi Pathian ih in hawlnak phunkhat si cu. Khua hi ka ruat ṭheu ih leilung tlun laimi an thlennak hmun tin le ram tinah evangelist pawl in ram dangah thuthang ṭha simin crusade kan va tuah ding ti tla hi cu kan sun mang le kan zan mang khal ih kan man dah lomi si. Asinain Bawipa ih zarah Laimi umnak hmun le ram ah Korea siseh, Singapore ah siseh, Malaysia siseh, Canada, Norway ah, Europe ram hmuahhmuah ah Pathian thuthang ṭha in Laimi kan ram a ṭhat lo ruangah, cozah uknak a ṭhat lo ruangah nitin tein khilam ih caan kan va hmang ih refugee bo ah kan va thleng khalah Bawipa in kan hloh ta dingin siang lo hi. Tu hlo vekin kan hlohnak hmun khalah a thuthang ṭha nitin tein hawl. Hallelujah! Cuih thuthang ṭha co ngahtu le thei ngahtu le cohlangtu pohpoh in kan piangthar zo maw, piangthar hrih lo maw, pai duhnak a si lo ti kan tuahmi hmuahhmuah sungin kan kir sal a si le, kan umnak ding hmun thlarau ah kan um sal a si le, khuitawk ram kan um khalah hnangamnak, lungawinak, thluasuah siseh, leidan ih taksa thluasuah khal hi Bawipa in kan hrangah pek in siang si. Pathian min thangṭhat um seh. Tu hlo khatiang in kan duh tawk ding ih neta bik ih sim ka duhmi hi fapa tlan hlo a si ih rundam timi cu sinak kel ih siter sal ti si ruangah Luk bung 19 cang 9 le cang 10 kan siarmi thute kha malte ka van bet ta ding. Hi thu hi Zakia ih thu ihsin Bawipa in a relmi si. Ih a Bible te ka van siar sal ding ih Jesuh in a hnenah, "Tuihsun hi pa ih inn ah rundamnak a ra thleng zo. Ziangahtile hi pa khal hi Abraham ih tesinfa a si ve." Aw, khate ka van hrilhfiah ta ding. Judah mi pawl in anmai Judah daan a buar ih Moses daan in a rak simmi cu cuvek, cuvek, cuvek in daan an buar asile nan miphun sung ihsin nan hlon ding timi daan a um. Ṭhimnak ah Abraham hnen in siseh, vunzim tan ti vek khal siseh, Moses hnen ih daan a rak pekmi pawl tla an thlun lo asile, anmah Israel miphun lak ihsin Abraham tesinfa ihsin hlon an si tikah Judah mi le Israel mi le Abraham ih tesinfa tiah cohlan an si lo. Vek um thei. Cuvek thotho in taksa daan in Abraham ih tesinfa a si lomi in Israel Pathian Jehovah biak an duh ahcun vunzim an tan ve ding ih Moses daan an thlun ahcun Israel mi miphun sungah siartel an si ve ṭheu. Cumi cu Zakia hi kan theih vekin Zakia cu siahkhong a si ruangah, cuih siahkhong a si ruangah dik lo takin hna a ṭuan ruangah Rom cozah le Rom ralkap thawn lungkim in siah tam tuk an lak ih Judah mi parih duhdawtnak a neih lo ruangah an miphun pawl in Abraham ih tesinfa a rak si nain a tesinfa sinak ih rak hnonmi le rak hlonmi si ruangah Abraham ih tesinfa sinak kha a nei nawn lo si cu. Asinain a lian zet nain sual ngaidamtu Jesuh kha Jeriko ah a ra thleng a si ti a theih ruangah Zakia cun a sinak hmuahhmuah a tan ih, "Kei hi ka miphun pawl hman ih hlonmi ka si ih, curuangah hi sual ngaidamtu Jesuh hi ka va ton ahcun a ṭha ding e, ziang ruangah sual ngaidam ka ṭul a si ti a thei aw." Cumi ciah le milian a sinak, officer pakhat a sinak hmuahhmuah lam kha a tan ih Nazareth khuami Jesuh sual ngaidamtu hmu duh ah a ra ti. Ka duh zetmi pakhat cu ziang a si tile a feh tikah minung an rak tam tuk ruangah amah le mi niamte si ruangah Jesuh cu a hmu thei lo a ti. Kir sehla zohman in an mawhthluk ka zum lem lo. Ziah na rak kir an ti ding e, minung an tam tuk ih ka niam fawn ih ka hmu thei ve si lo ih hmu thei cuang si lo cu ti a kir khalah si ngai kan ti ding. Asinain ka duh zetmi cu minung an tam tuk aw ti riai loin, amah Zakia in Jesuh hmuh ka ṭul a si ti a theih ruangah Jesuh a fehnak ding lamzin ah feh tahratin a va feh ih theipi kung par ih a kai tikah, ka duh zetmi cu Zakia cun Jesuh hmuh a duh a feh. Mi niamte a si, minung an tam tuk ruangah Zakia in Jesuh a hmu thei lo. Asinain theipi kung parah a kai, cule Zakia cun Jesuh cu a hei hmu ti awm tak a si nain, Baibal ca mak zia cu Zakia in Jesuh hmuh a duh, minung an tam tuk ruangah a hmu thei lo. Asinain theipi kung parah a kai a ti. Zakia in Jesuh a hmu ti a ngan lo ih Jesuh sawn in Zakia cu hei hmu ti. Hallelujah! Zakia in Jesuh a hmuh thu rel loin Jesuh hmuh duh in theipi kung par ih kai nana cu Zakia ih hmuhnak lam a ngan lo ih Jesuh sawn in Zakia a hmu ti. Pathian min thangṭhat um seh. Kan hmuh hlan in hmu ih kan hawl hlan in hawl suak zotu hin Zakia hmuh le veten, "Hei, pakhat pa te," a ti lo. Jesuh in ziang a ti? "Zakia, ṭum aw, tuihni ah na inn ah ka thleng ding." Hallelujah! Zakia ih hrangah Zakia ti rori van kawh kha ziang tlukin a hrangah sunglawi ding. Kannih kan kawhhran upa min hman a zate in kan thei lo si. Khatluk minung lakah Jesuh rori in ziang a ti? Zakia ti a min rori a kawh kha a hrangah a sunglawi tuk. Ṭhimnak men ah Kawlram a si ruangah Kawlram thu kan rel ding ih, Kawlram ah, Kawlram ih Minta Ni Tu hi Kalemyo ah a ra sehla, cuih Kalemyo ah a rat ahcun Kalemyo ah Ni Tu a ra e tiah mi tampi in an zoh ding ih, nunau pakhat ṭhimnak ah Parte ti vek maw, rin lopi in Ni Tu in, "E, Parte, na dam maw?" tiah a min rori in von sal thei sehla, khai a salmi hrangah ziang tluk lungawinak si ding. Kawlram Minta pakhat ih theih maw? "Ayo, Ni Tu in ka hmin in ko, in thei," a ti ding, ziang tluk a lungawi ding. Zakia kha Jesuh in a min rori in Zakia tiah kawh theinak cu a duhdawt ih Zakia hi a thlahthlam lo ih a ngaihsak a si ti a fiang. Hallelujah! Ka duh zetmi Baibal cacang cu Isaiah 49:15nak ah, "Maw Israel Zion, nang cun Pathian in in hngilh zo hmang tiah na ruat," a ti. Nu in a sungsuak fa cu a hngilh thei ding maw? Hnawi fawh laimi nau cu zaangfak lo in um ding maw? Minung a si ruangah hngilh in zaangfak lo in um thei pang hman sehla, kei cun ziangtik hmanah ka lo hngilh lo ding. Ziang ruangah na hmin cu ka zaphak parah, ka kut parah ka ngan zo. Hallelujah! Rundam kan si ni in kan hming hi Pathian in a zaphak parah Ṭuan Peng Thang tiah ngan zo ruangah ziang tluk ih hnangam le lungawi kan si. Kan hngilh lai caan kha in hngilh lotu si cu. Himi te hi ka duh zetmi cu Bible commentary pakhat ka siar ih cumi a nganmi cu, "Pathian in ka cabu sungah ka ngan," timi a um ti. Ka zaphak ih ka ngan a run tinak tak hi ziang ruangah ti le ti. Minung dan in kan rel si le, ka diary le ka cabu ih ka ngan ahcun, cuih ka diary le ka cabu cu bin sungah maw, thingkua sungah maw ka ret ding ih ka fehnak kipah ka keng lo ding, ka hmu ringring cuang lo ding. Minung hin ziang an ti ti le, minung in nikhat ah hin ziangmi kan zoh tam bik ti le, nunau pawl cu thlalang tla si men thei nain, minung in nikhat ah ziang kan zoh tam bik ti le thlalang si lo an ti, kan kut zaphak ti si. Kan kut zaphak hi zing kan tho, kan hmai kan phiah, kan zoh, kan kholh, kan zoh. Nitin te kut zaphak kan zoh ih minung in nikhat ih a zoh tam bikmi hi a kut zaphak si ti si. Cuih kut zaphak sungah cun ṭong mawi lo sehla, hrik pakhat te le sihte pakhat hman um sehla, fiang tukin a hmu thei. Curuangah ka kut zaphak sungah na hmin ka ngan zo ti sullam cu nitin te ka lo zoh ih, nitin ten ka lo hmu ih, nitin ten ka lo thei tinak si. Hallelujah! Cumi ciah cun kan theih lo lai caan khal in theitu hin kal hloh a siang lo ih, khuitawk hmun le ram kan umnak khalah tuukhal ṭha in tuuhlo a va hawl vekin thuthang ṭha in hawl suaktu kan Pathian a si. Netabik tuuhlo hi, sorry, fapa tlanhlo hi, himi ka relmi hi ṭha tein kan thleidang ding ih, fa a si, fapa tlanhlo cu. Fa a si ruangah tuu cu a pu ih kilkhawinak nain tuu in ro an co dah lo. Fa a si ih a pa ih ro cotu a si, siangpahrang ro co dingtu pa a si. Roco ding a si hi a thei aw tuk. A pa ih fa a si khal a thei aw tuk. Cuih a covo le a sinak cu a pa ih duhnak ah hmang loin a pa ih duh lo dan sawn in a hmang ih a pa ih thih hlan ah ro a dil si cu. Pa le thih hlan khal ih ro thu ih rak buai rero pawl hi cu mifim ngaingai le miṭha ngaingai cu leidan khal ah an um lem lo. A pa ih thih hlan rori ah a ro a dil ih, "Ka pa, ka co dingmi ro hi in pe aw," a ti. Cule cumi cia in a pa in a pek tikah a pa ih duhnak cu a si lo nain a pa in a siang si cu. Nitin te Pathian kan dilmi kan thlacamnak khal siseh, amah ih duh zawng ih dil kan thiam lo ahcun, nangmah ih duh zawng lawnglawng na nor ciamco ahcun, Pathian ih duh zawng a si lo ih lo pe khal sehla na nun lam a tluang cuang lo ding. Cuih a lo pekmi na hmuhmi cu nitin te na nun lo tuah ṭhatu si cuang lo ding ih na buainak thotho a si ding. Curuangah a pa in a pe ih a neihmi sumsaw hmuahhmuah cu a cen ti. A pa ih hnen ihsin hla tak ah a hlo ih a neihmi hmuahhmuah a cen ih, sikhalsehla cuih sumpai a neih lai ahcun rualpi ṭha tampi a nei ve. Asinain a neih nawn lo hnu cun rualpi ṭha an kiam vivo, an kiam vivo ih amah rori khal dinhmun se bik a thlen tikah vok rawl peknak kiang ah a to ih, an nautat bikmi dinhmun ah a thleng ih thu a ruat rero ih pa ih hnen ihsi hlo nana cun mak zetmi cu vok pawl ih an eimi vok rawl hman kha ei a hiar, ei duhnak a nei a ti so kho. Pathian fa kan si hnuah, na pianthar hnuah, thutak ka thei ka paw a si na ti hnuah, nitin te kan nun ah nangmah ih duhhrilnak in Pathian fa na sinak kha Pathian ih duh lo zawng in lennak ah maw kan cen pang a si ahcun maw kan cemnak hi a mawi cuang lo ding. Kha, hi thu ka relmi phun ah ruat lo ten maw? 2008 hrawng, cumi hrawngah, hinah Kalemyo hrawngah CPR ti vek a lar ciamco hi. Rualpi ṭha tam zet kan timi in in sim cu, "Sayapa, sumpai tla thawh ve awla," an ti ṭheu cu. Ziang an ti tile pakhat le phei cun ka rinsan zetmi pakhat in ziangtin in ti tile, hihi Pathian ih Laimi hrangih Laimi thluasuah kan don theinak dingih van ihsi a run thlakmi mana hau kho a ti cu. Tawite ka sanmi cu khami hmangin Bawipa na dawr ih len na duh a si ahcun a ṭha ka ti. Asinain Bawipa ih duh zawng a si lo ahcun cuih kan hmuhmi paisa hin nunnomnak in thlen cuang lo ding so kho ti te lawng ka let. Cumi cu fapa tlan hlo dinhmun kan van hmuh cia le fapa tlan hlo cu ka duh zetmi cu vok rawl peknak hmun ah a lung a fim timi te kha si ka lak duh. A lung a ron fim cia ih ziang a fim ti le, aw, ka pa ih fa ka si nain sal pawl ih dinhmun man ka tluk lo maw? Vok rawl peknak kiangah kei ka thi ta ta ding maw ti a lung a fim ih a to men a ti lo. A lung a fim cia in ka tho ding ih ka pa hnenah ka kir ding. Hallelujah! Cumi sung phiatchiat a tuah cian a to nawn lo ih a tho ih a pa hnenah a kir mai. Pathian Thuthangṭha in siseh, Thlarau in siseh, in theihter hnuah, aw ti kan fiang hnuah, minung in cutin ka tuah ding, khatin ka tuah ding tiah minung lam ih sung phiatchiat kan tuah thiam dingmi hi a thupi tuk. Curuangah kum hlun a cem ding, kum thar ah Bawipa hrangah, innsungsang hrangah, miphun hrangah ziangmi ka tuah ding ti sung phiatchiat tuah ih cumi hnu in to men si lo ih kekar cih ding hi Pathian thu in zirhmi si. Cumi cia le fapa tlan hlo cu a lung a fim ih a tho ih a kir a ti. Ziang tikah so ka fapa ra kir sal ding ti rak hngak ringringtu a pa cun hla tak ih um lai ah a rak hmu ih a rak pom ih cule veten angki an phuaksak ih a kedam an phuaksak ih angki thar rocotu sinak kedam zungbun angki an pek sal hnuah inn sungah an lutter ih lungawi zetin puai an tuah. Fapa tlan hlo hi kir loin vok rawl peknak khalah thi sehla a pa ih fa thotho a si. Asinain a kir tikah ziangmi a hlawh? leilung tlun a nun lai rori ah fa a sinak, a pa thawi an ṭhen awk hnuah a kirsalnak cia in a pa na cohlang ih fa sinak a pek lawng si loin ro hmuahhmuah a pek sal. Kan thlarau hi pianthar ni in catuan daih rocotu Pathian fa kan si. Sikhalsehla kan taksa rori in nitinte kan duhhrilnak ah Pai lung kan awiter lo ahcun leilung ah thluasuah kan co lo ding ih leilung ah nunnuam in caan kan hmang cuang lo ding. Curuangah na taksa rori in Pai hnen kan hlohsannak a si, kan kir sal a si le Pathian in a fa duat sinak hnipuan in pek sal ding ih leilung khalah mualpho in ret lo ding ih leilung khalah thluasuah za in pek ding a si. Paisa hlo an hmu, tuu hlo an hmu, fapa tlan hlo an hmu, hmuhmi pawl ih lungawinak ai in hmutu ih lungawinak a tum sawn. Cumi cu Milai Fapa leilung ih a ratsan hi a hlomi hawl dingah le rundam dingah a si. Kan zate hrangah Bawipa in thluasuah sak seh.